Hello guys, आप सभी का स्वागत है मेरा चैनल पे। तो आज मैं कुछ स्पेशल बनाने वाला हूँ, तो शुरू करते हैं बिना तो इधर पहले मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया और इधर चावल भी पकने के लिए रख दिया है। अभी इसको हिंदी में क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरी लैंग्वेज से इसको kwkha bubar बोलते हैं। इस उबले हुआ पानी के साथ kwkha bubar को मिक्स करके थोड़ी देर रख देंगे। तो इधर मेरा मम्मी ने प्याज और मिर्ची काट के रख दिया है। मुझे भी भूख लग रही है, तो अभी मैगी बना के खाऊंगी। अभी मैं सिंपल तरीके से मैगी बनाऊंगी। सुबह का कुछ भी नहीं खाया, ब्रेकफास्ट भी नहीं किया, इसलिए भूख लग रही है मुझे। सो फाइनली मेरा मैगी बन चुका है, तो मैं अभी इसको खाना शुरू करने वाला हूँ। आप लोग देख सकते हैं मेरा दीदी कैसे सो रहा है। मैं सुबह से खाना बना रहा हूँ, वो अभी तक नहीं उठा। कब से खर्राटे मार के सो रहा है। सुबह का 10 बज गया, ये लड़की अभी तक नहीं उठा। Khe mwnai phaiwi chini nok gana mikhum per tongmani nugwi mikhum athukiri. Tabuk watwi bo wai rwkha hwnkhe mikhum athukiri permani somoi hinkhe bo chini bari bit kinaro mikhum athukiri nukma bagwi bo ano phai sapaikha hwnkhe ang bo thangkha bini ukuluk ukuluk khapromwi boro nuk hinwi. तो आप सब भी देख सकते हैं, ये local mushroom है। O mikhum athukiri aswk bo torya kho chikon chikon, abagwi chwng bwlai bisingo ekregwi ekregwi naio. तो ये देखो, धोने के बाद इतना थोड़ा सा ही मिला। और हिंदी से क्या बोलते हैं मशरूम को? Mo khe khakluk bwlai, chwng tini bono mosdeng baja khaisanai. Hwnkhe tamo khe swnam, omo phunukgano. Mikhum athukiri no saibai suwi tabuk bono songnani bagwi ready khai tonrwnai. Kwkha bubar no bo chomwi tonmani, tak bono suwi ready khainai, bini haching sarok ma chaya wngma twi khaiwi. Hwnkhe kwkha bubar no twi kutung bai chomna nango, chomya hwnkhe kwrak kwrak wngwi chaimanya wngo ta. Hwnkhe ang mui songnani bagwi karai boksai rwgrakha, karai tungwi ang apai kwkha bubar songnani bagwi ready khainai, hwnkhe kwkha bubarni piyaj rok, berma rok, moso rok jotono ready khaijak, hwnkhe tabuk songnani simi baki tongsio. Tei norok jotono saimanna kwkha mui songkha hwnkhe akran tongna nango, hwnkhe akran tongkha hwnkhe bini taste no alada, hwnkhe chwngbo tini akran no rwi songnai, hwnkhe ang puila no akran no fry khainanai, apai se moso berma sombar rwui mui songnai. पहले मैं dry fish को फ्राई कर लेता हूँ। Puila no ang piyaj rok, moso rok, berma rok swkang puila fry khainanai. Kaham khe fry khaimani yagulo se ang ulo kwkha bubar no rwnai. Khakluk bwlai no bo kaham khe suwi, kaisa kaisa khe suwi, chwng bono poriskar khainanai swkang puila no. Hwnkhe yang ani mui bo aibre fry wng tongkha, hwnkhe moso rok aibre mui tongkha, piyaj rok, hwnkhe tak chwng bono kwkha bwlai no khichon rwnai. Ang kwkha bubar to hwnwi sakha, and norok comment khai sadi, o kwkha bubarni mung tamo, baksa saimano, baksa saimanya. Ang bo saimano, haiphano ang nokno saliya, ang kwkha bubar no hwnwi sakha, hwnkhe je saimanya rok comment khai sadi. तो अभी मैं इस kwkha bubar को अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर रख देंगे। Mo hwnkhe mosdeng bajani bagwi, hwnkhe puila o no piyaj kwbangma khe rainawi som rok ri rwglakha, hwnkhe ma bono kaham khe sapiknai, sapikmani yagulo norom norom wngthango sapikha hwnkhe, hwnkhe risum ri rwkha, risum bai bo sapiknai, risum bai piyaj no kaham khe mix khainai, mix khaiwi apai chwng moso rwnai, moso rwui moso bai o piyaj risum no jotono mix khainai, mix khaimani yagulo swtwi rwui mix khainai, kaham khe mix khaiya hwnkhe bini sakni ros koglak, piyaj ni ros koglak, mosola rok kaham khe hamna nango, abagwi chwng bono kaham khe ma sapigo ta, ma sapikya hwnkhe kai thoklak piyaj kotor kotor wngwi, hwnkhe chwng tabuk akran bo, o berma, sorry, akran ya berma se. Berma bo rai paikha, berma rawi chwng tabuk khakluk bwlai o rwnai, hwnkhe berma bo aro kaisa kaisa khe berai rwnai. Norok waisa phano khakluk bwlai rogo atwi khe mosdeng baja khai da chakha, je chanai rok comment khai sadi, and je chaya rok chai naidi, thogo, phain chutugo. Khakluk bwlai no pokora rok bo chwng khai chao, hwnkhe chwng hai tini mosdeng baja khai chana. Khakluk bwlai o piyaj rok rwi pai akra, sorry, berma, akra mang tongkha, berma rok rwi pai, chwng bono atwi khe doli rwnai, doli masa naithok naithok wng tongo naidi, dal bora rok phano naithokya na, je khakluk bwlai naithokma kahai. पत्ते से लिपता हुआ चटनी आज हम लोग बना के खाएंगे। Hwnkhe mikhum athukiri berem bwtwi khainani bagwi chwng bisi bak bono pengwi chao, hwnkhe ang bo, chwng bo pengwi chanaio, sorry, berem bwtwi hinwi serjakha. Hwnkhe denta bai mikhum athukiri no chwng tini pengnai. Bere mwtwi hwno ang khe bisi bak pengna rok hwnwi hwnjakya, hwnkhe yang ani kwkha bubar bo muntwi muntwi bahai bo waisano akran bahai sip sip mantong sio motom mani. Karai bo bok sergra kha, hwnkhe thok bo tungwi tabuk ang thokno yang waisa yang waisa khe guri rinani karai o phwrangwi, jadi bini o baja khaikha hwnkhe karai kwphai ang mote. Hwnkhe tabuk chwng bono o chutney je khakulu bwlai ni chutney khai naimani abo chwng kaisa kaisa khe rwnai, omayo yago nangna kirima bai pura. Ang a bajar serkhe batwino hwnkhe mugo kiruo mwkhango thok rwjaknani, mwkhango thok rwjak khe ses. Khakulu bwlaino to ang karai o ri rwgra kha, hwnkhe tabuk bono kholobwi ton rwgwnai swrapsa, hwnkhe yang kwkha bubar bo muntwi muntwi ani bahai bo masi motomwi tongkha. Khakulu bwlai rwmani yagulo no naidi bwtwi khe phumluk tongkha, bisingo piyaj rwjani bagwi se phumluk khna, hwnkhe phumluk bai bini je kisa kisa khamwi thangkha, ang call ringyani bagwi doi call na rwngliya, kurukna kirima bai ang kos call liya doi, phirok liya. Hwnkhe finally chini chutney munkha khakulu bwlaini, khakulu bwlai kisa sijak liya khamwi thangbaikha. Hwnkhe ang call na ringyani bagwi doi se call maliya, abo khe se khamwi thangbai sio. Hwnkhe tei naithok naithok khamwi ma serkha hwnkhe. Hwnkhe ma kari phaikha ang kari na ringyani bagwi. Ang kari kha hwnkhe aswk phano naithok. Hwnkhe finally chini mui rok munbai chwng tabuk ma chasinai. Hwnkhe ang nokno sai khna rwo no ang tini mui songmani bwtwi wngkha thok thoka thokya. Ang khe mai khuimani mai se swkang ma chasio, hwnkhe ang tabuk nokno mosdeng baja chai sao no thoda thoka thokya, hwnkhe mosdeng baja thole thoka berma rok gwnangni bagwi, hwnkhe age je chwrai phuru chamani abagwi agini bai taste tabuk miliya tabuk teibo thoka, hwnkhe kaisa khe tak se bachaui mwkhang sui mai chana nasuk phaio chama baksa, aswk ang mamwi rok song paikha bo tabuk se bachaui mai chanani bagwi bachao, hwnkhe yang ma bo thoka hinwi sao. तो मुझे ज़्यादा हिंदी नहीं आती है, इसलिए मैं पूरा वीडियो हिंदी से बना नहीं पाया। और नेक्स्ट टाइम मैं ज़रूर कोशिश करूँगी आप सबके लिए हिंदी से वीडियो बनाने की। Very boring minutes later. Hwnkhe chwng tabuk thaichuk mwkhwi chalainai, jotono dol khe mairok chaipai tabuk thaichuk mwkhwi chana hwnwi achukjak kha. Thaichuk odek khuk phaikha ang. Mwkhwi chanai dol rok. Sele mama omorok, omorok jotono. Ang khe swlam mama. Chwng tabuk mwkhwi swlam baikha, hwnkhe tabuk mwkhwi chalai sinai, sele rok bo chanani bagwi achuklaijak. Sele rok. Yala bo se swlam ya oro. Nini aro bidi, ano bidi tong nini kaisa kes kes ta de. Tamo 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 kama. Tamo bo. No, o bini video nuk, nuk man bai jotono vlog o. Ko khosromani. इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिला हूं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय।